Yar tayo. At tuwi kang amin, O Maria, Siraraem dito'y saklang mo, daytoy pangkaglaw miken ka, denggam inanadungo. tuwi kang amin, O Maria, siraraem dito'y saklang mo, Daytoy pangkablaw miken ka, denggam inanadungo. Ave Maria, O Maria, Reyna ti langit ken daga, puso nakem kararwami, amin ken kaidaton mi. Ave Maria, O Maria, Reyna ti langit ken daga, ti puso nakem kararwami, amin ken kaidaton mi. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet kan ka. Kakabsat, daydayawon tayo tinasantuan nga ina, iti daytoy nga aldaw na, dawatan tayo ti agtultuloy, apan ang ibaba at ti panang salaknib na kada tayo. Kastamot nga lagip tayo pa iti may sa asanto ni San Carlos Borromeo, kadagiti panagdaydayaw tayo, tapno maikari tayo, amakiranod, kadagiti nasantuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan ta ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Sika na ibaon, tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Apo ka siya na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo ka siya na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, apo kaasyan na kami. Apo ka siya na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Manangaasi a Diyos, saranayam kad ti kinarasimi. Ipaayim mo ka di, tada kami amang ilagip ti ina ti anak mo, babaen ti nainaan a panangibabaet na, marokatan kami kadagiti kinadakes mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti enggana. Amen. Daytoy maibasan na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Saludsodek nga rod, inaksid kadi ti Diyos dagiti tattao na saan siya ka mismo Israelita ak. Nagtao dak iti kapututan ni Abraham, kamkaming ak iti tribo ni Benjamin. Sana linaksid ti Diyos dagiti tattao a pinili na manipod iti damo. Amuyo ti paset tinasantuan a surat may papan iti panagdawat ni Elias iti Dios iti maibusor iti Israel. Saludsodek nga rod, idi naitibkol dagiti Hudyo saan da kadi apimmangon
nagda kaditi agnanayon saan agsipot ta nagbasol da imay ti panakaisalakan kadagiti hintil tapno apalan ita dagiti Hudyo. Inted ti Dios dagiti Hudyo tinawadwad a bendisyon ditoy lubong. Kit inyeg ti na espirituan a kinapanglaw tinawadwad a bendisyon kadagiti hintil. Dinto aya at adu pay ti bendisyon inton maibilang amin a Hudyo at tao ti Dios. Adda palimed kakabsat ko akayat ko amamuanyo tapno diyo ipagarop amasirip kayo daytoy ti palimed agpatinggan to ti panagsuker dagiti Israelita ngem santula agpatingga inton makumplito ti bilang dagiti hintil amamati iti Dios. Kalpasan na may salakan to ti amin a Israel kas kuna tinasantuan a surat. Aggapunto ti may mangisalakan Jason. Wawin nanto ti amin a kinadakes iti kapututan ni Jacob. Dayto iti pakitulagak kakadwa inton ikatem dagiti basol da agsipot ta saan nga awaten dagiti Hudyo ti naimbag adamag kabusor ida Dios. Kapu kada tayo hintil ngem gapu iti pagayatan ti Dios gagayem met layda gapu kadagiti amma. Saan abaliwan ti Dios ti panunot na may papan iti pilyen ken bendisyon na. Ti sao ti Apo. Taman tayo ti Diyos. Saan to abaybayan ti Apo dagiti tattao na. Saan to abaybayan ti Apo dagiti tattao na. Nagasat ti tao abagbagaan wapo ken sorsorwan iti linteg mo. Tapno natal na ti panunot na ti tiyempo ti riribok agingga makali ti tanem agpaay kadagiti managdakdakes. Saan to abaybayan ti Apo dagiti tattao na. Saan to abaybayan ti Apo dagiti tattao na. Di nanto met panawan dagiti kupana. May sublin to manen ti kinalinteg kadagiti pangukuman. Ket patalkin danto amin analinteg at tao. Saan to abaybayan ti Apo dagiti tattao na. No saan na at tinulungan ti Apo nabayag kuman nga at daak iti na lamiis at tanem. Kinunak matwangakon ngem sinarapanak tidiag balbaliw nga ayat mo o Apo. Saan to abaybayan ti Apo dagiti tattao na. Agsao ka o Apo dumdumgeg tuyadiben mo at dagen kadagiti sao amaka itetiag nanayon abiyag. Alleluia, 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 alleluia. At daken kadagiti sao amaga itetiag nanayon abiyag. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet kan ka. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may paikan ka o Apo. Iti maysa nga aldaw a panaginana
Napannangan ni Jesus iti balay ti maysa kadagiti pangulo a Pariseyo ket sinisiim dagiti tattao. Napaliiw ni Jesus apilyan dagiti sangaili dagiti kasayaatan a pagtugawan. Isot gapuna asinarita na kadakwada amin daytoy a pangarig. No adda mga wisken ka iti pabuda, di mo pilyan ti kasayaatan na pagtugawan. Amangan no adda naawis anatantanok ngem sika. Umayto ken ka tinangawis kada kayo adwa ako nana. Pangaasim ta ited mo day tatugaw ken kuana. Iti kasta mabainan kanto ket kapilitan nga agtugaw ka iti kanumuan a pagyanan. Ngem no maawis ka in kakit di agtugaw iti kanumuan a lugar. Tapno umay to ken katinangawis ken kuana. Gayem umay ka agtugaw ijay nasayaat a pagtugawan a pagyanan. Iti kasta maidaydayaw kanto iti imatang dagiti sangaili. Ta maipababanto ti amin a mangitanok iti bagina. Ket maitanok to ti amin nga agpakumbaba. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Adda may nga nang misaak ita interior ngamin adda daytoy kultura nga numalpas ti apit bignas kuna ada dayjay kasla pagyaman da after harvest agyaman da kadi may sa barangay agpartida agrambak da agagansada ado nga programa dayjay may sa nga barangay dayjay agyaman na kasjay ke kaspaset ti kultura da no kasjay nga agbignas da dati-dati kasla kuma ecumenical service kasjay ngam gapo idaddaak misalatan kuna data napaot no ecumenical tagsao amin nga papastor kada ka nabisinan danton so nga misalatan kuna dayjay kapitan ken mayor dita payjay kay dinalpas ti misa pagtugawon da kami kasyak mapanak lata dyan ti tao ta inya ti adda tugaw iya stage ke apanda kang pinagtutugawon nga pinaglilinya dagitay mamayo ay mayor kasanggunyan kada pa dagitay panglakayon may katoy apo han okay lang ditoy haan may katoy pimano di may sa kapitan pagtugawon nak no kayat yung umayak agtugaw ita ayaban yung amin nga papastor ta agtugaw damo dita digan hammo nga umay apay nga syaklaeng andak mapilit atati kaya andak agtugaw kam agtugawak kadagay nga kakadwak nga papastor kay dadadjay baba inaklatad jayon ano daduma ka adda daytay ngay nangruna no daytay privilege ko man ano padi ka madre ka may ramang ka maestra ka na mapangkaji ayanti daytay okasyon no daduma ka ma'am ditoy kayaw kanada ka no daduma ka papanawon da pay dagijay nakatugawon igpakas jay ka man tadda mo sakit tay nga Pilipino sakit tayo nangron daga datay nga Ilocano ka jay hospitality tayo no daduma nangron no kunata yo no dagatay dignitaries ko madyo umay kasla daytay na kwala unay daytay padayawan tayo to the point nga di tayo mo makita anya nagdumaan na ngay DJ ordinaryo nga tatang nga nakakalugong adda may isang experience ko teacher mo napangkam nagpila jay panganan jag subli kami ni tatang imo na nga nakaala nakakalugong nakatugaw jila misaan nga daabong na sumangpot mo DJ sumaruno nga tugawnan sa that's my chair Mistra DJ, that's my chair. Kunana kini DJ tatang ke kasangsangok ito'y kaapo kunana dyan ang ibang nga that's my chair ke tatang ito'y kanta siyak ti umanaw. Uri ka adumot pagtugawan ijay ni. Mas lalaki daytay no daduma ka da DJ panangitanok. Ado dagiti natural nga panakaitanok. Ado dagiti tattao nga uray no ordinary nga tao. Numayat ti puso na awagan dati boss uncle, antay, na respeto da, gapo di katatao na, automatic nga itantanok da. At damo dagiti tattao nga, pilpilitin dati agbalin nga natanok. Isuda ti mangitantanok di bagida, dati ko sila
istoryaan da dagitay achievements da uray nohan nga unay nga respeto hanga ga pumata nakaadal no daduma ka awan di respeto da apaya di ka babalin ibaba na modesty aside uray datay mga religious no daduma papati datay amin religious no daduma ka kurang pa di panangitan o apaya hanga maibagay automatic nga nababa di dignidad ta apaya hanggar nga agmats. Ado dagiti ordinaryo nga nakaris respeto ti panagwa damo dagitay kasla feeling na nga to ngem automatic na nababa. Kati bagbaga na ti ebanghelyo tayo humility. Kinapakumbaba anya ti kunana nangaramat ni Apo Jesus ti pangarig. Panakinita panakipangan isuna adda dagiti tattao mapandaag tugaw ijay ayan ti natanok nga panganan. Palpaliiwon na. Kada di jay da, dagiti pariseyo. Dahil so dangor ti mangibaga nga nangato da, nakapudno dat kararagdan, pagarup da nga asidag da langit ang tama nagkararag da, ammo da dagiti lenteg, dagiti kas ti typical nga tattao. Kinaramat ni Apo Jesus anya ti kunana, no maawis ka ti budaan, kag tugaw ijay nababa. Ta itanok na ka. Hanggang tugaw ijay na nga to, baka adda na tantanok ngam, sika so dayet imbaga na so nga kunana ti maipaba ti amin nga mangitan-ok ti bagina maipababa ti amin nga mangipababa ti bagina maitan-ok to iti inaldaw nga panagbiag tayo kakabsat iti ti daily routine tayo ti kapintasan nga kalakaan nga panakaitan-ok DJ kababalin DJ puso tayo iso ti mangitan-ok haan nga daytay no tikit kitaan ti tao kadi di kamali ti kabsat na tapno ibaba na kayat na iso ti ngumato ada dagiti tattao nga ti beruken da dagijay down dagijay pagkapsutan ti dadduma takayat na iso ti mai ngato basta no ti attitude ti taon ket ti berberuken na pagkapsutan haan nga di paglaingan kayat na nga sauen iso na ti ngumato ngem ti tao no mabigbig na ti laing ti tunggal maysa kayat na nga sauen napakumbaba dayta no bigbigen na ti asset paglaingan talent ti tunggal maysa kayat na nga sauen napakumbaba dayta ngem no hammo makita ti talent ti dadduma kay pagarup mo si kalaeng natangsit dayjay maipa nangato ti puso na dayjay iti met imantang ni Apo Dios. Sino dagiti imbang pangrunan ni Apo Jesus? Dagiti napakumbaba, sangka kuna tayo, awan ti lugar tinatangsit ijay langit. Narigat nga mapan di langit tinatangsit, di na nga to, ti kuana. Kati tattao nga mapan ijay, napapakumbaba. Haan nga pa, awan ti panursuro, ti kinatangsit, awan ti panursuro, ti kinangato. Ti panursuro ni Apo Jesus, kinapakumbaba. Kanagado ti pagtangsitan ti tao, power. Nakaiggang ka ti poweran. So ang angawak dagitay nangabak nga kakagawad kada kakapitan nga gagayem ko. Kadla kay lagraraman nga napan nag-file dita ay naitsamba na mo kasanong ti aramidem tatta weng ngarod apo medyo jakpay maammo pa may aksak bay ka ko mga simrag binalabala mo ano nyat papanam tanudad duma, apam kaya mula ang ti may agtuga, agpwesto, no kamali da jay misuse of power. Ado da tay makapagtugaw, agap apply da, nababada mo, into no nakatugaw, ala, agbaliw. Inton makaraman, ne, agbaliw. Idi awan power na nakapakpakumbaba mo, idi adda power na, ala kasla mo ila awan utag ti amin nga taon kasla iso na mala ti adda utag nan madidayay, nga kasjay. Power. Anya dagiti mangitangsit ti tao, education. Nalaingat. Nakaadala. Wong nga rod nakaadal ka. Ngam os to di pan nakausar na. Position, isogor nga pagiin na pagbibinutusan uray no tano din kag pabutos pa yan. Takayat tayo amin everybody wants to be in position. Kayat tayo tay ko ha. Sila maglakan nyami Dandani kang mayalis Nagado agsasaot ko papanam, uray sa dinnuman.
Ala dyan. Posisyon, detay kasla pan nakaitanok. Kapag balinam ang natanok no, adin no di ayan mo. Anya pinagi dagi tay amin ado ti mangipangato ti tao. Ado ti mangipatangsit ti puso ti mangpatangsit ti puso ti tao. Uri mangrugi nga napakumbaba no daddo maadda tendency na ngumato. Ngam ti ibagbaga na o ni Apo Isos, nagasat ko na napay jay beatitudes niya, nagasat dagiti napakumbaba ti panagpuspuso na. Nagasat dagiti napakumbaba ti panagpuspuso na. Nya takukwa dati pagarian ti Dios. Nalaklaka siguro ni imbaga ni Apo Isos, nagasat dagiti natatangsit. Takukwa da pagar ay agtangsit tayo ko. Agtangsit tayo ko maaminan ah. So nagasat dagiti napakumbaba iso dati ko na amin nga mangipababa ti bagina maitanok to. Amin nga mangitanok ti bagina maipababanto. At dalat ta, kasdilat ta ti biyak tayo. Uray no haan nga iti social nga biyak tayo kini Apo Dios. Di relasyon tayo kini Apo Dios. No bigbigan tayo nga nakapsot tayo, bigbigan tayo nga adot pagkurkurangan tayo, agparintumang tayo nga umararaw gapot na nakapsot tayo, di jet itantanok tayo po Diyos. Di mangibaga nga, nalalaingak mga agkararag, may kabesak amin, na sansanto ti pamilya mi, ta managdebosyon, no intangsit mo dayjayan, madidaytan. Nang runa tina espirituan nga panagbiag tayo. Padiak na sansanto ak ngam da kayo kunak nga rod. Ammet agpapada tay laeng agdaldalyasat, agpapada tay laeng umarararaw iti grasya ni Apo Dios. Awan ti mabalin tayo, awan ti kaes-eskan tayo, no awan ti grasya ni Apo Dios kada tayo. Awan ti mama ay ti biag tayo, no awan ti grasya na, dadya ko matibigbigan tayo akin napakumbaba. Dadya ko matikitaan tayo akin napakumbaba nga awan ti mama ay tayo, no awan ti grasya ni Apo Dios kada tayo. Everything is grace. Isugarod nga inikkan na kati adal, inikkan na kati position, isugarod nga inikkan na kati no anyaman di estadong grasya na nga rod tayo. Dadya ko matibigbigan tayo. Iso nga no dagupan tayo dati kakabsat. At dalat ta kinapakumbaba ti puso tayo, no isubli tayo amin kingkwana. No awan ti tagikwaam dito'y lubong, agsubli amin kingkwana, dahi ta ti kinapakumbaba. Ngam ni kinunamon nga bagi mon, ta power mon, ta adal mon, ta laing mon, no kunamon nga si kadaytan, tumangsit ti puso daytan. Iso nga ulitan tayo, nabigbigan tayo amin nga kukwana, dahi ta ti maysa nga, dahi ta ti eksakto nga kaipapananti kinapakumbaba. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan bigin ka. Amin amin nga ingkang makita, kaputayat pinaatdam nida nga urnos da Nakapinpin kasda tinapay kenarap di umay mitangyawan nagkapu di trigo genubas abungat nagpanugan mi. kumararag tayo, kakabsat tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ya po awaten na kumadagiti Adaton kadagita imam, ket may paay pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na.
Ipaay mo kad apo ta babaen ta grasyam, daytoy a sakripisyo pagbalinen na kami nga agnanayon ken makaayayo adaton nga agpaaykan ka gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adada na si tatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kariket rumbeng. Pudno unay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami makitimpuyog kami kadagiti amin asa santos ket ibunannag mi a nakakaskas daaw ka ket nangruna ti panangilagip mi ken naenggasatan a Birhen Maria itanok mi as iyaman ti kanaman nga asim ta kadagiti amin adiso na indaklan dagiti inararamid mo ket inwaras mo adi agresat dagiti imbag mo ket idi tinalyaw mo ti kinano mo ti Birhen inted mo tinangisalakan nga iso ni Apo mi a Heso Kristo ket gapo ken Kristo agrukbab itadayag mo ti ehersito dagiti angheles ket iti agnanayon agraragsak da itasaklang mo ket dawaten mi ta ipalubos mo kuma ta itimpuyog mi met nakurapay atimek mi ket kunami adi agsarday. Santo, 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 iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken daga napnoda, iti pagkaydaydayawan. Hosana iti kangatwan, madaydayaw ti umay. Naganti Apo, hosana iti kangatwan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kati paay mo ida, kada kami abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to amay paay kada kayo. Hastamat akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso ama ibuyatto amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Baban di krus mo kanin ka panagungar Innakam insalakan sika nanubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka taimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami makiranod iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na ana Diosan laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat may apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim.
Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken nainggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kamto kadmet kadakwada. Nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Ang gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi, ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga umanugot iti sulisog, kiti salakan nakamket ti dakes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Nakukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, iti Ti agnanayon, agnanayon adinto agsarday. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kuma ngadda kada kayo. Basta kumamet ka. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Kordero ti Diyos sa may kat karigti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa may kat karigti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa may kat karigti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ti may salay nga sa umo paimbagton ti kararwa.
Diyos apukin ka, dinakdawaten daytoy adipin mo lang. Ingkakat kibinen, alain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapnuak talinay na bukod mulain. Kumararag tayo. Kalpasan ti pan nakiranod mi kadagiti parabor ti pan nakaisalakan ipaay mo kad Apo tada kami ang mangilagip ti ina ti anak mo maparagsakan kami ti kinawadwad dagiti kaasim ket malakaman mi adi agresat ti pan nakapadigdeg ti pan nakaisalakan mi gapo ken Apo Jesu-Kristo nga anak mo ket Dios isu makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kadagitay bisita tayo Apo adto ti ladawan ni Apo Santa Maria de Guadalupe naggapo ijay Mexico dayta na deket ijay original nga tilma ni San Juan Diego dahan da mabalin nga hamo mabalin nga alaan nga relic dayjay nga persayon adda jay na more than 500 years dayjay ay kay tilma ni San Juan Diego adda payla ngaging katatta kadaytoy ni Monsignor Salvador Martinez sinuratan niya po obispo idinapanak ay deket na daytoy nga tilma dayjay nga daytoy nga ladawan iso nga mabalin yon to nga i-venerate kalpasan tinasantuan a misa. Kantaan tayo di kanta para kini Apo Santa Maria. Uwi nami aman ang aasi, sipod ka nga datin nami, denggen dagito nararami, ibabayet na kam kadi. Uwi nami nga instrumento, uwi nami manubot nga po. Awaten dagito'y asagot, simbahan miyanan mo. Sabo nagbay dumabanggo, babae ni grasya nagmusing nagtubo. Rosas siya inyal biyayat mo, isot pinitbit ni Juan Diego. Ladawa na imalditi tilma, o na indaklan nga ina, sikat iladawan ti parokya, agyaman kami ken ka. Ladawa anay malditi tilma, o naindaklan nga ina, sikat iladawan ti parokya, agyaman kami ken ka.
Guadalupe. Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. Tapno may kari kami ti engkar karin so Kristo nga anak mo ken apo mi. Ti apo at dako makada kayo. Kasta ko Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kenayat. Adu nga aldaw di naglabas kanya, ngem day tuyen ti mangted